Mo pu alam ke, ekdom phang ok si le jo. Ekdom. Dawai pini cholong lo ante. Choche ko, dawai choche ni ke. Ne pamena, me pamena ko la. Ta dawai choche ni puso ni ke. Kalang. Ni ya, bina bar bo ba. Nolom ko chopo nai po chopo. Hako ko na dawai lam ko. Hako Klengsarpo atum alam arjulong do bu nangli. Oho. Klengsarpo chobai atum alam arjulong le. Arjulong le pin la. Ko. To, than tha to. Halas to Klengsarpo ni ke bang the ke the ta the, pu chi pu pu ko. Chini ta kachini lo. Halaso Klengsarpo ke, okoyang potai thekpi. Dei. Okoyang potai thekpi, ahom alam thekthe. Thekthe ta he. Than tap than pru po okoyang atum ke ekdom dak kachibordun rin di tik ko. Mane pho jo. Nudeng aphan ko pulo Klengsarpo pute usko kumtir hai. Oke, nudeng aphan lo, si kethan than ta. Kani si son bang Chojun Mirak adim he. Chojun Mirak adim parok atum vang-o lo. Anke halatum ke kopine ne ha nangkeri, ok nangkeri ta ho. Amat ke hala Chojun Mirak adim lo hala dovan pen ini, Kunturi pen ini hadi. Lahai atheng si kipri si, ni an si chotun-i ta ho. Anke latum Klengsarpo atum jaman riso ejang atum adung si kam keklem ta ho. Chau Klengsarpo. Hala Kunturi pen ne pri alo, me thor alo. Pudun tha. Nang ke ahom alam thekser ke pulo he. No pak pak lo thu. Dun dun ke. Hoi. Iman somprong somprong. Kunturi phalo. Kile priyat ekdom me thek tu thekat kurise. Hei. Hetu ekdom kloi le hoise ho. Amar to aron re hoise ho. Pu ma he. Tangka hala parok nang pulo he. Pakalan niki. Acha. Umat hik koli te parok tu make. Pakala phui nun pakon ta dame. Pu ma latum he. Be ur ta ho. Anke. Oi, Klengsarpo ke li memang be ur jo po koyang atum ke hadi. Dak siak dalak Klengsarpo along the. Mane tom tun silo teka. Klengsarpo ke lapu longlo. Anke Klengsarpo abang ta he. Klengsarpo abang ta hala apasem koyang aphan ingdok chitlo. Marni si abang ke Klengsarpo hem ino amonit damlo he. Ela Handuri pu he. Labang damlo. Arjulo. Eko, pasem koyang ke nangphan nangropik ko. Walang lo bu. Kala ning dok ko. Ning dok. Pini gente dam la. Apo atum abang do ma ave. Pulo he. Ave. Ka amuso penang an do ta. Amuso penang an do lasi hem ke do do. Hamarang ke damlo amuso dokok ko chingki ahok avedetlo. Avedetlo. Ko pulo pu Klengsarpo matha lelo. Klengsarpo abang pulilo, lun man se kethan do. Hahi di adang se do akchang ho. O turdun tha kaso. Tang. Nang longdun ok chong ho, temo hem vanoi, nang te ta chopo, ne ta nang chopo, o kaso. Arju ding to. Ho. Ok dopik thok chong ho, adong solo. Ok turdun. Ok paturdun jui tika. Chingki lilo ke lake. Klengsarpo chobai lo de ko, school kumdur he tanu denglo ta ho. Than tap tap than pru pru tiko.